Assalamualaikum. Kakah lom. Bukan mita, Din. Bang, bloe buah. Taeu ju puboh dabu. Padum kilo? Ganteng dabu. Boh kuldi na, Bang? Pat tacok boh kuldi kah? Nyang nyoe mantong lakèe. Bak jasa wali simpang rangkaya nyang pat boh pil, boh limo, boh apel, boh anggor, boh timun, boh gimba na cit, boh tutui na cit, boh pukat, boh putéh, boh melon, boh naga. Nyang nyoe lakèe. Alah, minta boh kuldi, jangan boh sakét. Takue kah rawi. Nyang nyoe mantong, peue dabu? Peugah. Apel minta, Bang. Padum kilo aku? Padum kilo? Ikan aja murah. Padum kilo aku? Padum murah? Padum kilo aku, Bu? 5.000 mantong. Bukan, ah. Oh, ini apa, apa, apa? Lakèe barang gob. Pikir barang ma. Kau di. Oh, bila. Hai, reuan saya membeli haji. Peugah masalah tapi.